Empu Jisu Kristo men pen nang letum kadu e panta nili kardom pilo. Pini nili nang letum pen ke tanji alam ke Karjong A-ot aphan akachesik. Arna mabang putin na munira tu aphan. Karjong A-ot akemi sen pen kengkam ke Georgi. Aphan siya hukum tang-lo. Lain Yesus Kristo aphan ke kroy atum an Karjong A-ot pen kedo ke kethek ji aphan chisik pe me pensi kengkam chejor nang ji Jakaias inut kethek ser midu kerung abang-lo Jakaias Alangli ke Alangli arjit ding tui pensi Kristo Jisu aphan kacetong ji aphan chisik lo Alaning alo chepaplensetnon lo ne la Jisu aphan ne teklong vek nang ji chetong long vek nang ji nasi Alangli ning alo kachisik ji an chisik si arni si Jisu Kristo Alangli tum arong den ke bang arjulong si Alangli kelang ngunji aphan dun lo bonta armu ke ong pi penapot Alangli tek nunong le det pipot Alangli ke ajonti nasi Alangli mathalo ne la son ke teklong le lo pusi Alangli katbir si ingle arong alu kraksi to warakum ke do ingle arong alu kraksi Alangli Hadak pen lang Jisu Kristo bang bom si labang so ingle arong olong sangkok si pun Jakaias nangli nang hirnut Alangli ning arong perfect si Alangli Hadak pen nang sun thor si nang sun tuklo pen ke pudal mute kene ke tong ong si Alangli ke nang ludup anta dolop tayo bon su tami aling thang natta matate Alangli kathera kawe Alangli kaphere awe bon ta Alangli ning arlo akachesik ke ne Jisu Kristo aphan chetong long vek nang ji nasi Alangli chetong si Jisu Kristo Alangli phan pulo nang weke ni di nang le hemsi bohadu ji nasi Alangli ninga rong pen Alangli hem chepon lo na pen Hadak si Jisu Kristo aphan ruthai lo nasi Jisu Kristo aphan ruthai si Alangli Jisu Kristo aphan pisipul Alangli arjiding plui pen akachisik alam ke puji aphan si Alangli ke chisik ding pot si Alangli pulo hempu nemar do ane jorsi kiduk kelak heme jangre tu aphan ne pipo lapin nili jongsi komane abang aphan out e penongsi ki pondet akhido pulo tangte nela tu aphan neli phani pitupo aki ong pitupo nasi Jisu Kristo pulo pini labang sohem kejok ladak pe tum chini kachisik ding atum arna aphan chetong kachisik ding atum kadu ka veason an tingni etsi kaphere kathirik tingni etsi arleng ke the puchi tingni detsi Alangli akhieda chitingni detsi matro kachetong ji aphan Kristo aphan Karjong A-ot pen keplang-setnon kedo thek ji aphan si Alangli ari ding plui pen sik dang si pini labang so hem kejok vang-lo pusi Empu Yesus Kristo pilo lasi Kristo aphan ke kroy abang Karjong A-ot aphan kachisik aking kam ke kumlin pen kachepehelo helo kumlin pen kachepehelo helo isi Samuel troksi ke thom along than pemelo atheke nang tum jong si nang ning aklong pen hempu anat pong panong lo pulote kedoan bang adet arnam he estert arnam pi akumlin he chevarnom chevar enon nang methang hempu aphan chehodaira la aphan le archunon la pen Palestia ja kong pen nang tum aphan nang pejok
kumlin an ke war et ji phansi arnam ke ningjela nasona thaksi nili la montri ke thel pe montri so bible long ka pori antame arnam ning dok de nai ke kumlin kardom kumlin pen ka chepehelo kumlin pen ang tan kedam kumlin pen chepehelo lete arnam aning duk lapen arnam aning dok de labang solam eto phan ethan peklang pipot ma arnam ke la kumlin ning dok de hinia phurkimo krisir kep ke thomalong inut montri juda recho Jehoshaphat aphan kapere alam pen Jehoshaphat alangli ke claim alam pen apot alangli phan pulo nangli ke claim akam hemphu aning nangli puthak papung lo alangni ning arlo kumlin kardom he no pusi papung lo rat atum karcho arnam pi asera akumlin he nangli pavedet lo lapen nangli arnam aning ke hang ke claim ji bor-i lo recho amethang mata kumlin he pavir lo pipon ma arnam aning ke hang ke lan lo kumlin he pen kachepehelo tangte kumlin ot adur kupuson kumlin ot adur kupuson lo tangte kumlin ot adur ke la hello kachini aja kong abe kamatha aja kong abe amek do chichar che ano do arjulong le angho do ningje the munit tum si kasalam munit ari pen si kasalam la tum ke vir thek ingjir thek avedet thek la pen badu phanta rap the nalo kumlina tum oda durke la mi pikseta thang ale ave la virdet thek kaching hon korte le pen ingjir tum arnam pi pose kumlin pen chepelo non puki pu the ke lalo kumlin ke nai long ta dolo nangli archu che de ta hai lo kumlin aphan ke moda nangli methang ma si kumlin do pipo nangli kachini ja kong ave ke claim ja kong ave kelang aja kong ave karju aja kong ave kaningje aja kong ave nangli kai kivir kai se nangli ke dam nangli bang phan rap thek the nangli akaselet la he ke nangli long ki do kumlin lo la he pen se arnam ke chepehelo non jewar et non la hello Kristo aphan ke kroya tum anke Karjong A-ot pen akachesik ji pulo tangte la he kumlin pen chepehelo vek nangji nang long ki do kumlin he pen chepehelo vek nangji chewar vek nangji pima Kristo aphan ke kroy abang Karjong A-ot aphan kachesik akeng kam ke arnam hem pangthir et pensi binangji arnam hem kangthir et pensi binangji hinia phurki mong neng pi ingkora sirkep krep holong pulo ethan pe melo ko ke claim nangji ethano athe ke ladak juda recho hejekia koson si ke claim ladak eto aphan ethan la he amonira tum hala tum che phochero alibi atum aphan pangrum lo la pen hala tum kedo an methang che pangthir lo an ke hala tum aphan recho ke claim to ason si hala tum hem phu arona teng pen kardom hem thepi pangthir lo kardom hem thepi ka pangthir amethang ka che pangthir amethang ka che pangthir pensi akenang lo nasi la juda recho
Hezekiah matang pen chang-lo. Alangli matang chepang thir lo. Lan chot kali alangli rat aso ato aphan anta. Kachepang thir et pen keduji aphan si hukum pilo la pen chepang thir lo. Chipochero pudak do. Livi kurusar tu malam do. Kado ka ve tumta kachepang thir nang ji akenang sot lo. Kopia podma arnam ki ingthiret. Alangli phan kardom tum an lake ahok la pen karjong pen se ardom nang ji. Arnam ke kangthir the lang un e. La sonam chini si Hezekiah ke labangsu Karjong A-ot ke dujia phan si alangli pachi sik toy si pachi pangthir lo. La parta kardoma hem thipi kangthir he alangli pangthir lo. La pen pangthir et pen bi lo. Abang putin ta Kristo phan ke kroya tum an ke Arnam hem thipi kangthir lo. Ladak ke Karjong KANGTHIR kido ahem lo. Pipot ma hastro long Bible long pul nang tum hen lo Arnam Karjong KANGTHIR kido kardom hem thipi kangthir lo. Kachipang thir nang ji akenang sot lo. Labang so hem kangthir nang li bang arlo sido nang li ok arlo sido. Hadak si Karjong kido adim. Hadak si Arnam kido hem thipi kangthir. Pini ilitum teklonglo bari hem serpen ke kima hem lakadu ka veanta virdet bonta nangli ning arlo akardom hem thipi kangthir Arnam kido Karjong KANGTHIR kido Jisu Kristo kido adim la chepangthir pami nei ji. Arnam pulo Jerusalem aphan pavirdet ji. Jerusalem hi kardom thipi ahira sang la pavidet lo pavirdet lo lage vir un bonta nangli ning arlo kardom hem thipi kangthir ke lage virun e pipon mala Arnam si kikim tang ahem kangthir lo. Lahelo ilitum abang putinta labang so abang arpum lapen arlo kido itum aning kardom hem thipi kangthir pangthir et pensi bi pemenanji pater tedet nangji pajim jedet nangji lase Jisu Kristo ke alangli Jerusalem dudam si kardom hem thipi arlo munitum ke klem ke chokche pen aposi alangli awam cheraksi alangli lakaduk ve an var etlo alangli pisipulo la ne pohem nang tum pisi pajim luma pini yang si nangli chethe nangli ning arlo nangli pajim lote Arnam aning oi Jisu Kristo aning oi Karjong KANGTHIR do de people la hijim lote nangli labang so ning arlo kaiketa kangthir epensi binansi ate ke Kristo phan ke kroy abang putin Karjong A-ot aphan akachesik akeng kam ke hempu anat kachiroi tuen hempu anat kachevoi tuen ladak luang neng pi isi kretoksi along than pachini pemelo ateke pu atum aphan asomar atum aning kapachiroira ke kroy the atum aphan doromi atum abidi kapa enra hempu aphan kisik pitang arat kape thik jisi alangli elea sonja kong kethe pen hempu aprang dam patino elaya Arnam kangwai tang abang alangli Karjong A-ot pen kachesik ding pen Arnam pisine pen claim zima alangli kachesik ding pen kedo abang pima Ilia ke kaiketa Karjong A-ot pen si akachesik ding pen si do chak-lo lasu penajok si alangli abang kereng amat si Arnam along cheboy dun lo
Alangli akering amasi arna malong dunlo chavoy dunlo lakeli tum chinilo hastro long itandak akering sikidun munit arna malong akering pen kidun ilitum halaso de malong chavoy dun nangji Lalo Kristo aphan ke kroy atuman ke kai kita Karjong A-ot pen akachesik ding pen dosi hempu nangkang tumji Jisu Kristo ke vangji halabang so arni ilitum jokta ilea son tak ilitum hempu along kidun longji aphan ilitum Karjong A-ot pen sisik ding nangji laki ilea akethe long pen ilitum Charlie dun bek nangji pipot ma hempu itum kang tum hut itum lake kidun longji aphan atheke Kristo aphan ke kroy abang Karjong A-ot aphan akachesik ding akeng kam methang akechepang therhan methang kachipang therpan atheke Mane abang jongsi la kahino akam pen chepang thir lote alangli ke aman ke do akam ke claim I ajoton pima alangli phan hempu akam aphan panong tang-lo lapen alangli ke hempu akam ke claim I mesen abang akam ke me an kapak claim I ji aphan kachesik ding abang plang to ladak pen etum chinilo Karjong pen akachesik ding abang ametha akachepang ther pen ke dower abang lake arnam akam ke claim ijia joton arnam silaphan akam en po people ma alangli chepang ther et pen si ke do pot alangli Karjong A-ot pen kiteng set pen ke do pot kachesik ding pen ke do pot se alangli phan ke arna makam ke claim iji ajaton en Kristo akam ke claim iji aphan ajoton ke longjisi nangli ninghang pulute nangli aprangsi nangli methang ake no doan pen chepang thir et nang jilang nangli ningarlo aketer doan nangli ningarlo ake no doan apap doan pen chepang thir et nang jilang nangli Karjong A-ot ke mesen nang jilang pini pirthe thak itum theklong munira tum Kristo pan chini bonta akam ke no pen plengset arnam kuson si nangli phan alangli kam claim iji ajaton ke mesen amar ke mesen ajaton lo pupu thekpoma nili long adim damlo lapen hadak munit pen chingki bom si arnam lamne than lapen halbang so gambrani ne pan pun Christian nangandu jike ninghang tiko monta la kristana tumsi ne hem hor andang jon lapati leko tangte la ke mesen ajaton ma nang di Christian abang arna makam nang babahar ji aphan ke mesen ajaton ma nang le laposi elitum chepang thir nang sila elong tapulo Christian mani leko la ke lason si ke claim leko lason le ke dam leko oh ante nang li ke mesen ajaton ma pini eritum ke mesen ajaton arnam kiri ajaton peklang together pena posi pini ilitum akaya chethe long Karjong A-ot pen kabedet pena posi ilitum arnam ke nangli phan la pen nele phan a methanga kama phan ajaton en det-lo lalo ilitum Kristo phan ke kroy atum Karjong A-ot pen kedo thekji aphan etu methang a Karjong A-ot ke mesenra kachesik ding pen kengkam kache George le
chepangthir ponlo nang. Itu makaya chethe chepangthir ponlo nang. Itu makaya chethe ingthir et nang ji. Arna maning kahang lalo. Nasi arna mabang putin amonit panta. Alangli ning kahang ke Karjong A-ot adur pen akemisen ajoton ke plangji pansi alangli ahukum pilo. Lalo hempu Jisu Kristo pan ke kroy atum an ke Karjong A-ot pen kedo ke thak pe me thek jiapan kachisik ding pen chisik pe me pen e tumaken kam che jor se do thak nanji an ke elitum kemesen A-ot Karjong A-ot adur pen plengset se kumlin hei pen itu macam the lo kumlin hei itum cewar et po pavedet po elitum arnam hem tepi entum ning arlo kedo chepangthir et sibi po methang la pen aning chepangthir et sibi po itum ok apran chepangthir si bi et po kichu kijun chere po na ke chepangthir lo itum hempua natsi itum cewoi po nang li karjong chepangthir lote laki hempua nat itum kachetong on jiapan kidun long jiapan si nang li kengkam jujor po nang li methang kai keta kachepangthir pensi chibi po aking kam jujor po chere po arni ta nang li kangthir et achithe pen dosi nang li chipupu hempu ne penajo nang akam enta lasi Jisu Kristo pan ke kroya tum an ke Jisu Kristo pan ke longa tum an ke alang tum methang achithe Karjong A-ot kangthir akeng kampen che jorsi arnam nangli pen nili pen birta ke me arnam akam aphan ajaton kape enji ke mesen ajaton kapa plangji aphan etum pini pen Karjong A-ot ke mesen ji aphan chisik ponona arnam hirjume nangne tumolong pedona sininga thake do nangne tumapo nang phanchur par pila pini Karjong A-ot akachisik alam karjulong atum ana puthak mani abang chini adat lang pute nang Karjong KANGTHIR pen thana pachini non mani abang chini lo tangte padeng pemera amethang achethe amethang apran amethang akaya long ke do akum nin hei la pelasong taksi akangthir the hei alang tuma ningar lo ke do akardom thepi hei kachepangthir pen ki bira alang tu methang chepangthir et pen dosi nangli ajoton nangli ke claim iji ajoton akam ke en pon thek ji aphan ke mesen ajoton ba plang ji aphan ngle abang putin ahem tun tin aherjume pitha mane hem jong sik sodet do tangte manem se ning duk tangte manem se ningkang samse do pul tangte o ningkang samrecho o hem Jisu Kristo awi pen nang li halbang so hem along arsira ningkang sampitha lapen ke sodet to aphan najere Jisu men pen se ne li pulo halatum ok pran along pen nang barnon lapen hada Karjong KANGTHIR hem kangthir et hem plang tha halbang abang putin aning arlo abang putin hem tun along kangthir et Karjong A-ot pen ke pleng set kachepangthir tang ahem tun nang pepangra hempu Jisu Kristo akam ki enji ajaton pe plang tha pusi nang panchor domlo aher jume ja kong longjisi Jisu pen chor domlo amen nang ni tum jong si ning hang pulu tangte la penilong chirap ji pulonte la bangso abirta ke me nang tum anuka preka to phanta nang li kapaje thang ji aphan bor-i pontha nang li jirpo phanta nang le tum pache thang pon ik tha pusi chunilo karno